Helo, siwmai, Michael Gweithdy yma, a dwi'n mynd i ddangos sut i wneud print hael. Ni mas yn y hael yn y bari a hyn o'r bryd, mae hael mas. Mae'n digon syml i wneud. Mae papur arbennig sy'n mewn fan hyn. Dwi'n mynd i cael ei osod yn gyntaf, a wedyn bydd rhai adnoddau naturiol fan hyn mynd i cael ei osod ar ben. Neu chi'n gallu defnyddio pethau mwy man-made, neu pethau chi'n ffeindio gwmpas y tŷ, sef sisiwn, beiro, allweddi, screws ac ati. A mae angen bowl yn y ddŵr ar y ddiwedd hefyd i olchi'r print. Felly yn gyntaf, mae'r darn o gerdyn yn cael ei wneud, yn gosod ar y bwrdd. Chi angen hael, chi'n gallu gwneud y tu fewn hefyd, ond bydd ddim mor effeithiol tu fewn a tu fas. Felly yn gyntaf, darn o gerdyn, a wedyn chi'n cymryd darn o papur fan hyn, wneud yn siŵr bod hyn wedi cael ei osod yn ôl. Ni'n mynd i wneud un naturiol yn gyntaf, felly plian, 2 plian fyna. Mae yna blodyn ni'n gallu gael ei osod, a falle darn o lafant. Fel lan i chi, mae acrylic yn gallu cael ei osod ar ben, os chi isio. Os mae'n 3 dimension, mae'n stopio'r gwynt yn chwythu pethau i ffwrdd, a wedyn mae'n rhaid i chi amseru fe lan at 5 munud, rhwng 1 munud a 5 munud i gyd. Croeso nôl, mae bron i 5 munud wedi mynd heibio. Nawr, felly mynd i tynnu'r acrylic. A wedyn chi'n gallu gweld bod bob dim wedi cael ei trosglwyddo. A wedyn mynd i osod hwnna yn y ddŵr fan hyn, am funud. I olchi. A wedyn cyfro fe. A tra mae hwn yn y ddŵr, i gallu gwneud un arall. Felly'r un peth eto, dan y papur. Mae'n chi rhoi y papur glas ffor lan, fel yna. A pan mae'n troi yn wyn ar ôl 5 munud. Felly tro yma, sisiwn, jyst y pig fyna, beiro falle. Pethau chi'n gallu ffeindio gwmpas y tŷ. Allweddi. A hefyd falle screws. At bod haen yn mwy 3 dimension, felly bydd yn anodd i osod acrylic ar y top, felly mynd i adlwn yn 5 munud. A wedyn edrych ar yr un cyntaf. Right, tra ni'n aros am hwn i fod yn barod mewn rhyw funud, mae papur yma dwi wedi prynu ar-lein. Mae'n costio, mae'n sun-print paper, am 10 tudalen. Mae'n costio 4 pence am maint ar 5. A wedyn mae pecyn arall sy'n debyg iawn i bod yr un peth, ond ychydig bach yn fwy. Mae hwn size A4 a mae hwn yn 15 pence. Mae yna darnau unigol. Mae rhaid chi cadw nhw gyd mewn papur sydd ddim yn cael ei arddangos neu exposio i'r hael o gwbl. Felly bob tro ti'n tynnu fe mas, mae rhaid i chi cau fe lan a rhaid yn siŵr bod yn ôl fel arfer, yn ôl yn y bocs neu yn ôl yn y pecyn. Dwi'n meddwl bod hyn yn barod nawr, felly yr un peth eto, tynnu bob dim bant, gosod yn ôl, chi'n gallu weld, mae rai pethau'n dod mas yn well rai eraill. Chi'n gweld allweddau, beiro fyna. Un peth eto, yn ôl yn y ddŵr. Iawn, jyst am funud fan hyn, wneud yn siŵr bod i gyd yn cael ei gyfro. Jyst ychydig bach o dŵr ar y gwaelod gyda fi fan hyn. Gadael hwnna cyfro fe, achos ddim eisiau mwy o hael arno fe hefyd. Right, dwi wedi dod tu fewn nawr i ddangos sut mae'n edrych ar ôl cael ei wneud. Mae hyn newydd cael ei wneud tu fas, yr un gyda allweddi fan hyn, mae yna beiro fyna, mae screws yn echod o mas hefyd. Ac yr un nes i cyn, lle mae yna plian fyna, mae yna lafant yn dechod o mas fan hyn, a mae yna blodyn, oedd y blodyn melyn fyna. Ac haen nes i gynharach, jyst i enghreifftiau wahanol. Mae'r sisiwn fyna, sy'n gallu dod trwodd. Mae yna allweddi fyna, y lafant fan hyn,
a mae'r plien yna. Felly yn raddol mae'n dechrau dod trwodd. Maen eitha sifol, ond maen nhw'n effeithiol iawn. Mae ffordd hawdd a cyflym i dysgu sut i wneud printio. A chi'n gallu gwneud hyn gyda unrhyw beth. Dwi wedi gwneud hain tu fas, ond ti'n gallu gwneud nhw tu fewn hefyd. Mae'n dibynnu ar y golau sydd gyda ti. Gobeithio chi wedi mwynhau, na chi'n mynd i wneud dy hun. Fel ydych chi'n dweud, mae adnoddau i gyd o gwmpas y tŷ, a mae'r papur y gael ar-lein neu o siop lleol, celf neu crefft. Diolch yn fawr iawn.